Santo. Amen. Ti Apo at kapuma katatayo. Kasta pamamagyan ka. Ti na Santo na Misa, ay datong tayo pagyaman ti Diyos, ti sagot ti biyag na ipari na katatayo. Pagyamanan tayo dagiti tinayad na tumulutulong dito parokya, nagiti magitandang day katatayo, ti na Santo na Misa, ti inaldaw. Sapay kumata ti Diyos, ti mang tarabay, mang bendisyon katatayo. Datayong sibitingan, sitakalan nagkakararag. Itad kumamat ti Diyos, tinananay sa lunat, ti grasya kinaragsak, iti puso tayo. Dawatin tayo ti panangibaba at tinasantuan na ina, may iso ti katulungan, iso ti bagnos tayo, iso ti mang tartarabay kada tayo, iso kat na rutina tayo na ilangitan. Tapno may ikali tayo makirano, ti tinasantuan na misteri, bigbigan tayo, dahil ibasbasol tayo, at pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati, man nakabali na Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan, dahil basol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, saranayon ka, ti kinarasimi. Ipaay mo ka di, tada kami ang mangilagit, ti ina ti anak mo, babaan ti nainaan na panangibabaet na. Marukatan kami kadagiti kinadakes mi. Gapogen ako Meso Kristo nga anak mo kat Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga huwag ti hinggana. Amen. Di may basa na adlaw di libro ti Deuteronomy. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Da kayo nga Israelita, naglagipen nyo daytoy. Ti Apo ket ti Apo laeng ti Diyos sayo. Ayatan nyo ti Apo a Diyos yo, ti amin a puso yo. Iti amin a kalaluwayo, ket ti amin a bigsayo. Di yo lipatan dagitoy abilin nga ited ko kada kayo itang aldaw. Isuro yo dagitoy kadagiti anak yo. Lagipen nyo ita, no adda kayo iti taeng nyo. Bueno adda kayo iti addayo. No ina na kayo, kinatagtrabaho kayo. Igalot yo ida kadagiti takkel yo. Kinikabil yo ida kadagiti mugin yo. Kas palagi. Isurat yo ida kadagiti baotet ti balay yo. Ken kadagiti ruangan yo. Inkari ti Apo a Diyos yo kadagiti kapuunan ni Abraham, Isaac ken ako. Maitkan lang kayo iti dagang andaan kadagiti dadakkel, ken narangay a syudad a binangon ti sabay. Magnunto dagiti balay kadagiti ang kakaimbag a banag, asaan ada kayo tinanikarga. Addanto dagiti bubon asaan ada kayo tinagkali, ken kaubasan ti kaulibuan, anamulaanen. Inton iyag na ti Apo ti daytoy daga, ken adda amin a kayadyo kanen. Ikagumaan nyo adiyo lipatan ti Apo, anangispal data kayo ijay Ehipto, anakatagubuan nyo. Agbuteng kayo ti Apo a Diyos yo. Isulaeng ti pagdaydayawan nyo, ket tilaeng nagan na ti aramaten log kari kayo. Ti sao ti Apo. Ayaman tayo, Diyos. Ay ayaten ka o Apo abigsa. Ayaten ka o Apo abigsa. Ay ayaten ka o Apo abigsa. Ti Apo ti salakan ko, iso ti bato asariked-ked ko. Ayaten ka o Apo abigsa. Ti Diyos ko ti mangsarapid kanya, ket awan to ti pakananwa. Kas may sa akalasan sa laklipan na, ikaluya ken aywanan na. Umawag ti Apo, ket isalakan ng kadagiti kabuso ko. Ayaten ka o Apo abigsa. Agbyag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko, ti Diyos ti salakan ko. Ipakaamuyo ti kinatanok na, ited ti Diyos dagiti naindaklan a balay ti ari na. Ipakita na ti dagbalbaling mayat na iti pinili na, ni David ken dagiti kapututan na iti agnanayo. Ayaten ka o Apo abigsa. Ay ipagarian ti Apo,
humakata kayo. Asam mamitken ka. Tipang nakiwaragawag tinasantuan na Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Imasidip ti may sa atao ken ni Jesus ket nagparintuming iti sangwanan na sana kinuna. Apo kaasyam kadi dagiti anak, kasyam kadi ti anak ko alalaki. Agkiskis siyo ket agsagsagaba iti napalalo. Masansan amat na iti apoy wenno iti danong. Impan ko kadagiti adalam ngem di da mapaimbag. Simbongbat ni Jesus tattao a managdakdakes ken awanan pamati. Kasanupay kabayag ti kaaddak iti denayo. Kasanupay kabayag ti panagan-anos ko kada kayo. Yegyuman kanya ti ubing. Inungtan ni Jesus ti demonyo ket rimwar iti ubing. Imimbag ti ubing iti daytamet lang nga oras. Kalpasan na sililimed anapan dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da ken kuana. Apay adimi mapaksyat ti demonyo. Gapo tabasit ti pammatay insombat ni Jesus. Laglagi penyo nga nagda pammatay akas kadakkel ti bukel ti mustasa. Mabalin nyo ako na iti daytoy abantay. Umalis ka ket in kasadyay. Ket umalis mabalin nyo nga aramidan ti oray anya. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw di may kaiken ko, Kristo. Good morning. Pagkatawon nga sagot ti biyag no kumano awanak iya kaya kamumo no sinot pati yo taptan. No kurang pati ito pangkay ta ano magagayin ko medyo pendente nga papati ko naglipayan no maalis kayo no kasyayan no awang gi pati yo makatawon nga kuwan nga makatawon nga kaslaman personalikan niya kaslaman dati nga makatawon ti kasla kaadaan kay papanan ti biyag ko akas padi. Hindi na disgrasya akong pinagpadas ko ng binabaro, pinagpadas ko ti ninaanam nga nalaing. Ang manmot ay hindi nga kasla awan pa nangisakit at alilatan kasi ko ma. Data kasla damining na kapag yamanan na diti tataw makimultulong na kuan. Amin na anggel ti biyag. Gusto nga pagyamanan. Nagdapay la papanami malandama baka ito malandama kung ma-renew mo lahat ng kakataan. Kakararag yun sa amin. Di jati buwana ke pagyamanan. Diti Ebanghelyo tayo na inungtan ni Apo Yesus dati masakit. Di jay na inungtan na di jay demonyo na handa mapaagas. Nagbatad di jay imbaga na apay kami maagasan kung nakapsot namin ti pamatiyo. Gato damo di jay karkarigatak na napaunag. Pamati nga talaga. Ang daduma ka, dahil pa nagdua-dua. Mas lagay tayo, ang dumtan na talaga dito pa nagdua-dua. Kasi tayo nag-project tayo kaawang kwarta. Siyempre ito may impakita ni Manang Imelda data nababati. Dato yun lang ako, jadanag na nakaranak, jadanag na awan pagsuldon. Kapag kami impakit, no kung ano amok nga awan, di ko ako kung mga amok. Nandiyan nga, hindi ko agdanag ako na kung kunat ka. Project mo mat ako. Kupa mo makaamukan to. Nung naiusan tayo, dito marayak taon. Makamukay mga bayag kita taga Salcedo. Nandiyan nga, uri mo din nagsimple nga banag ka. Mga trigger na yung pamati. Nakita nga basitan ako magsuldod ka. Uri siya nga mismo danag man di rin na. Normal at tao tayo nung pupuna ko lang, abay niya nga rin serbi na nga eh. So ma-impose ko nga talag kini ako Diyos pamatikin talag. Ti arumas. Taawang mo sa bagay hindi ka tayo mga in-require nga taga Salcedo nga agdonar mo ko sa bali ba kampay lang nga taga Salcedo ti nagdonar. Dagiti pala kakabsat tayo nga naayat nga tumultulo. Malaksit ada di ulag ti simbahan tandamot. Bukod na, di pala donasyon nyo ka tayo uungkin bibingka. Tayo niya. Dakla kamot agay sa niya isupay nga gatangan jay pagpasida ka dagiti akwa. So ako na kabalbayan nyo matapusin ng gagduma tahanan nga makamartilyo dagiti kota nasakitan kay ramay da kada tayo damo variation. Dati pasida tayo nga adulat tamo adulat kita naayat na makaawat nga umay mangmang te. Inaway isupay nga gatangan. Adalat tamo umay dagiti volunteer na tumulong.
isupay na suldon, oregan masalaan. Kano tagdumag, wala pa siya di material na banat. Monetary, mayat. Kung kasla may mayat diri inanakan niya, no, di tao nga makawaya ko kung may tumulong. Kaslangin na may mayat, di espiritu na kumalit ang project. Espiritu na itaga ko, no, di bagim ti umay nga. O uray umayulat ang awan mo, da kayo mga nagsisiksik ko kuna, kas ano dahil ta ko na yulat ang na. Ang mga ipaspasalita rin na kayo pilitakan. Pero di na niya espiritu na. Kasi kung muna di pang panunod ko, unmod ako. Haambod na paraan niya, may hambod niya kung paramot di pagkaiday-dayawan. Paramot di pagsayatan dagiti pumarokya. Tapos na may mayat nga pagmitingan, pagsanghiyan, dahil yung mga telepon na pagkararagan. Wala, dahil yung mga tayo maibagay. Tapamati nga ron. Kano maibagay yung pagkararagan. Barbaring at ambisyon tayo mo, ay ambisyon, tatari kagayan tayo mo, bigyan to kararan yung naman na kinisam to, maibagay ito jay, ugali kinarupan ha. Oh. Dagito ka naglulwalo tayo ito, maibagay, jay rupa, hindi jay kababalinan. Dagito tinaununod, dagito kunadan nga adang tunbunga ti pam, mati. Dagito sa sakripisyo, ngayon umay tayo, dagito karkararag, nararamidan tayo. Kano ni ako Isus sa pinagkapso ko ti pamati doon. Aging ganto nga dati awan butang tayo. Taapaya parang tukin ni ako Isus na maibagay di biyag tayo. Kunana org no adda kunana ni laglagin ko niyo adda pamati kasla bukal ti mustasa kasla mansanita ko makadakkel di nagbatti kasla tugtog lati dago. Magaling yung kuna iti dayto na bantay umalis ka kunana yung laman. Nagkaroon mo tayo, exaggerated na dati ko na mabalik. Para kanya na sila naglakang datay tumag ka, hagdo-hagdo tayo man. Isakit tayo ka, ako magasan na kariya. Ang damo na bati nga doa-doa na. Ako balbaliwang kariya at itital puso, hindi katatao. Ang damo gamin, ibati tayo. At damo mabati, apay nga mabalin nga rin tayo. Naka full blast ko ma. Ako, iyangat mo ito panagbiyak ko, makaadala ko ma. Kaya nga hindi tayo hindi pamati. Nang maibagay yun, iarami din na rin. Uwan, masulisog tayo, budag lumaupayan na tayo. Ikarkarigatan lata. Kung nanangorog ka di pamati, masakol nga inaldaw. Praktiser, inaldaw nga ikarim, di pamati, inalaging gana nga isot, iwagas, di panag biyan mo. Ano sa bali praktisan mo inal daw. Ay ako, uri dito pala nadamdamag na damag mo. Naglata talapayan mo, tipig sa sagap na, adamag na. So praktisan, di so masanay mo. Yan, nga na di pa praktisan ko pamati. Praktisan ti kinapakupa ba. Praktisan nga para kini ako Isus amin. Haan nga para kanya kayo. Naliga nga so terumbang kin padasan praktisan. Si Diyos ang Umay, uy datong ni ket awatem ida sampai kumatamay kali. Amay datun kirabaw tialtanan. Dahil kaya tinapay nga isagot miken ka. Awan ti dayaw na, awan ti libnos na. Di amay kari amay daton ipadaya. Apag daydayaw miken ka. kumararag tayo balagsa, kamada tayo kindagati adakon tayo makaayayo ko man. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ikaw na manel kay daton kay kaiman. Kay may paayo pa kay dayawan kay pa kay loyahan ni na.
Kaya basta may kapagimparan tayo, kaya kadabukan kaya santuan ng Iglesia. Ipaay mo kad ako ta mabaan ta grasyam dahil ti sakripisyo pagbalinan na kami nga agnanayon ket makaayo adaton nga agpaaykan ka gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakata kayo. Kasta kumamit ken ka. Kayo dagita puspuso yo. At dadan sila tagpay ti Apo. Apiaman tayo iti apo a Dios tayo. May kaligit rumbe. Pod noonay may karikat rumben annong mi kapakaisalakanan mi ada kami. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anatataskas daaw ka ket nanguruna ti panangilagip mi ken gasata na Birhen Maria itanok mi asiyaman ta kinamanang nga asim ta kadagiti amin adisyon na indaklan dagiti nararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket iti kinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen pinted mo ti nangisalakan nga iso ni Apo mi a Jesucristo. Ket gapo ken Kristo agrog bago itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak dayto saklang mo ket dawaten mi ti palubos mo kuma tay timpuyog mi met nakuratay ati magmikat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, ay Diyos ken iti amin na Paskwa. Tilangit ken daga nagnuda ti pagdayawam, husana iti kamatuan. Magdayaw ti umay tinagan ti Apo. Hosana ikamatuan. Pod noon ay Apo abiig ka kinasanto ket si katigugwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Jesucristo. Isu idisak pay ayawat na si aayang ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket man kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi iso may yawat to a may paay kadatay. Kastamat akalpasan day di pa nang rabiida na nalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara di baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a may paay kadatayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramida nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Pagayang itus mo kining kapanabungan, inakaminsalatan si ka nanubuti sa malungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panabungar ni Kristo idaton mi kan kaampo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataim paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kamo kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaysak na iti sa kalubungan ket parairayon ti ayat na ana Diosan. Laglagi pang met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panabungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad iday ti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat na Jose nga esposo na. Dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda anak kaputno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayo ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken isidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, irok na imegan ka manakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ket walgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amaming adda sa langit, madaydayaw kumakinagan mo, luntay kumakipagariam, matungkal kumakinakan mo, ikipagdakas sa langit. Itay katakang talaw ito'y, tikanin mi kapatinayan maldaw, pakawanan ko itibasol ni akas may pamakawan mi, kaliti na kabasol katakami, dinakamay paybayan mo mando ko tisriso, sa kapitid na Dawatin mi kan kaako tay salakan na kami kadagiti amin ang pagdaksan mi. Itdan kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeg kay ti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanang namaen mi kaniti yaan Hesus Kristo anang isalakan kada kami. takuwang tituray ang kamakabalin kang dayaw, di pinamayan ng Diyos. O ako mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya kitad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi tiningningan no di kat ti pamati ti iglesia kat kas mayan nurot iti pagayatang ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kaska naman Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal may isa kada tayo kapya, kada kaya kapya. Cordero de Diyos sa may katalimasbaso di lubo, pasya naman. Cordero de Diyos sa may katalimasbaso di lubo, pasya naman. Cordero de Diyos sa may katalimasbaso di lubo, item malapang ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kali ti basbasol ti lobo. Nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Ako udyap may kalimo may kapanya, nalilay sa lahat sa umulan mo at Mararap tayo. Apo ti panakailangot mi kadagiti parabot ti panakaisalakan ipaay mo kat Apo. Tada kami ang mangilagit ti ina ti anak mo, maparagsakan kami ti kinawadwad, dagiti kaasim, ket malag-anan kami, at agresa ti panakapadidid ti panakaisalakan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka, pinitimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kantan ti kantagin ni Apo Santa Maria. Tuy kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo,
Apo at Apo magkata kayo. Hasta kumamet. Bendisyonan na kayo timan nakabalin na Diyos, ti Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Amen. Nagbasa din na Santa na Misa, inuntayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ayaman kayo, Diyos. Palintuman tayo. Salutaris hostia, Virgenis mandis hostium, bella premon hostilia,